sallim wa barik alaih. Hadirin rahimakumullah, tiba saatnya mau'idhah hasanah yang kedua yang akan disampaikan oleh beliau Kiai Haji Anwar Zahid. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala ramadhana syahrar rahmati wal maghfirati wa idkin minan niran wa anzala fihi al-Qur'an. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu munzilul Qur'an wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul Qur'an. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man uhiyal Qur'an Sayyidina wa maulana Muhammadin alladhi kana khuluquhul Qur'an wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku bil Qur'an. Amma ba'd. Sadat al-masyayikh, ulama anal a'izza, wa bimuqaddamihim fadilatil habib Ahmad bin Abu Bakar As-Segaf, fadilatil mukarram Romo Kiai Haji Zainal Arifin, fadilatil mukarram Romo Kiai Haji Fahmi Faqih, lan para kiai sanesipun, fadilatil mukarram Gus Haji Muhammad Ma'ruf Masbuhin Faqih, dan seluruh putra putri dari Hadratus Syekh Romo Kiai Haji Masbuhin Faqih, para sesepuh takmir masjid, semuanya yang kita taklimi, kita suwuni pangestu dan doa. Pejabat pemerintah, sipil, TNI dan Polri dalam semua tingkatan dan jajarannya, tokoh-tokoh masyarakat, tamu undangan, semuanya yang kita hormati, panitia, sahabat-sahabat Banser, adik-adik dari Pagar Nusa yang kita cintai, yang kita banggakan, hadirin hadirat seluruh jamaah, para pejuang Ramadan, mudah-mudahan ibadah Ramadannya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukti bahwa Ramadan kita diterima, tentu saja ada peningkatan secara signifikan dalam kualitas diri, terlebih kualitas ibadah yang dipompa oleh keimanan. Ingat para jamaah, yang dikhitabi Allah untuk memasuki dan menjalani Ramadan adalah orang-orang beriman. Ya ayyuhalladzina amanu, bukan ya ayyuhan nasu, wahai seluruh manusia, bukan ya ayyuhal muslimun wal muslimat, wahai orang-orang Islam laki-laki dan perempuan, bukan, tapi khitab Allah khusus untuk orang-orang yang beriman. Ini artinya aktivitas terbaik yang harus kita lakukan di bulan Ramadan adalah aktivitas keimanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa saja itu aktivitas keimanan? Setidaknya tergambar dalam sebuah ayat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Ada 5 aktivitas keimanan yang harus kita perbanyak selama Ramadan, dan ini juga menjadi bukti bahwa Ramadan kita diterima Allah. 1. Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum, berzikir kepada Allah yang membuat hati bergetar,
karena menyadari keberadaan Allah, hati bergetar karena menyadari kekuasaan, keagungan dan kemahadahsyatan Allah Subhanahu wa taala. Ramadan kita harus banyak berzikir. Kalau Ramadan ini kita banyak berzikir, insya Allah Ramadan kita diterima. Jamaah sekalian, orang yang ahli zikir itu bukan orang sembarangan. Orang yang ahli zikir jadi orang istimewa. Ana jali suman zakaroni. Dalam sebuah hadis qudsi Allah menyatakan, aku selalu mendampingi orang yang berzikir kepadaku. Wong iku nek ahli zikir, wong iku nek sregep zikir didampingi Gusti. Kurang semangat. Direwangi Gusti, dikancani Gusti. Berarti wong sing sregep zikir iku dadi koncone Gusti. Wong nang dadi koncone Gusti Allah hebat. Tapi sampeyan aja adek ngomong, aku iki koncone Gusti Allah, aja ngono. Selama kula sampeyan sregep zikir, selama itu pula kula sampean dadi koncone Gusti. Gusti Allah iku kanca sing paling setia selamanya. Ka ono kanca setia kaya Gusti Allah iki ka ono. Sedekat-dekatnya orang dengan kita, iku gelem ngonconi awak dhewe hanya sementara. Siapa yang paling dekat dengan panjenengan? Ibu, maaf, yang paling dekat dengan ibu kan suami ibu, betul? Suamimu yang sering mengeloni dirimu itu hanya mau menemani dirimu selama dirimu masih hidup. Bojo sampean gelem ngoncoi sampean, gelem longgo jejer sampean, gelem turu bareng sampean, mergo sampean sik urip. Begitu sampean mati, gak gelem ngoncoi sampean. Nggih napa nggih? Makanya kalau ada yang berjanji sevisi semisi, sehidup semati, seia sekata, mbel gedes. Aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku. Sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Sek manten nanyar koyok-koyok. Andai kau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Andai kau jadi daun, aku jadi tangkainya. Andai kau jadi api, aku jadi asapnya. Andai kau jadi bantal, aku jadi ilernya. Andai kau jadi hidung, aku jadi upelnya. Bel gedes, anakmu yang paling dekat dengan dirimu, yang paling kau sayangi, yang paling kau banggakan, gelem ngoncoi sampeyan ya selama sampean saya urip. Sampean mati wis gak gelem ngoncoi sampeyan, betul? Satu-satunya yang siap dan terus menemani sampeyan hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Syarate sampeyan sregep zikir. Allahumma sholli ala Muhammad. Zikir itu menyambungkan diri yang akan kehabisan hidup menuju kepada Allah sang pemilik hidup. Maka orang yang ahli zikir itu hakikatnya hidup terus, gak pernah mati. Walaupun jasadnya udah mati, orang bilang udah mati, tapi hakikatnya tetap hidup karena dia selalu tersambung kepada sang pemilik hidup. Contoh, para aulia illah, kabeh wong ngarani Sunan Ampel, Sunan Giri pun sedo, tapi hakikate isih urip. Buktine ngundang wong bendino sing teko ribuan. Bahkan bisa menghidupi orang yang ada di sekitarnya. Berapa ratus juta perekonomian yang berputar di sekitar makam dan pesareane para aulia illah. Betul? Wong ngarani wis mati tapi hakikate isih urip, nyatane ngundang wong bendino sing teko ribuan. Walikane sampeyan ketoke isih urip tapi sejatine wis mati. Lah sampean duwe gawe ngundang wong 200 teko 50 lotong kok. Sampai sekarang masih dikenang, didoakan, ilmunya diamalkan, pahalanya terus mengalir. Padha karo sik urip nglakoni amal. Kabeh wong pengen kenal dirimu. Sapa sing pengen kenal dirimu? Saya lumayan aku. Ya Allah. Wong zikir iku nyambungno awak sing kate kentekan urip nanggone Allah sang pemilik hidup. Pas kula sampean iki kate kentekan urip, dengan berzikir nyambung nanggone sing duwe
urip. Dadi nek kate kentekan urip ngeleki sing duwe pas. Padha karo bapak-bapak mbangun omah kentekan semen. Ngono iku sampean ngeleki bakul semen ta bakul kerupuk? Heeh, bakul kerupuk ya. Ibu-ibu nyambel kentekan lombok, pengen oleh lombok, ngeleki bakul lombok ta bakul paku? Heeh, bakul paku ya. Iki bengi-bengi kok gendeng kabeh ngene. Lha sampean bangun omah kentekan semen, lek pengen oleh semen yo ngeleki sing duwe. Sampean mangan kentekan kerupuk, pengen oleh kerupuk yo ngeleki sing duwe. Lha sampean nyambel kok kentekan lombok, pengen oleh lombok kudu goleki sing duwe. Lha nek sampean kate kentekan urip kudu ngeleki sing duwe sapa? Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wong nyampung zikir iku nyebut. Napa? Zikir iku nyebut, napa? Lah wong iku mesti bakal sambung karo sing disebut. Orang itu pasti akan sambung dengan apa yang dizikiri. Bapak, sampean saiki atine sampean kok nyebut ngene, warung, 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 warung. Mari ngene iku mesti nang warung sampean. Ibu atine sampean kok zikir, kolek, kolek, kolek. Tutuk omah buka kulkas, kolek. Atiku lho saiki kok nyambung, nyebut duit, duit, duit. Oleh ngomong ini. Halo, halo. Zikir itu sebutan. Orang itu akan diperlakukan sesuai dengan sebutannya. Kalau sebutannya baik, dia diperlakukan baik. Tapi kalau sebutannya buruk, dia juga diperlakukan buruk. Contoh ya, sampean Mas meneh ngadeg nang pinggir rembong. Terus ana wong liwat nyebut sing apik. Assalamualaikum. Ana wong lewat maneh nyebut sing apik. Assalamualaikum. Ana wong lewat maneh nyebut sing apik. Assalamualaikum. Ana wong lewat maneh nyebut sing apik. Assalamualaikum. Pasti sampean akan dapat perlakuan Waalaikumsalam, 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 Waalaikumsalam. Karena sebutanmu apik, maka kau diperlakukan baik. Coba kalau sebutanmu elek. Ayo ngadeg nduk pinggir embong ana wong lewat, nyebut kon picek kon. Ayo ana wong lewat maneh nyebut picek kon. Gak sampai 5 menit ndelosor sampean. Mergo sebutanmu elek. Halo. Yang kedua, wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Memperbanyak baca Al-Qur'an yang menambah kuat keimanan. Ramadan adalah syahrul Quran. Udah dapat berapa udah khatam berapa kali? Ya, sing kathah le maca Al-Quran cukup sebagai bukti keistimewaan Al-Quran. Siapapun dan apapun yang berhubungan dengan Al-Quran pasti mulia. Al-Quran diturunkan oleh Allah yang maha mulia. Ayo kabeh melu nyaut mulia. Sing melu nyaut mulia tak dongakno barokah. Tak dongakno 2 dina maneh oleh duit akeh. Nek duit bantere. Sing gak melu nyaut mulia awas tak dongakno lek ngising sikile ketekuk. Lek turu mripate merem. Nyaut nggih, mulia nggih. Al-Qur'an itu diturunkan oleh Allah yang maha melalui perantara malaikat Jibril, maka malaikat Jibril menjadi malaikat yang paling disampaikan kepada Nabi Muhammad, nabi yang paling diturunkannya di bulan Ramadan, sehingga Ramadan menjadi bulan yang paling turunnya pada satu malam yang disebut Lailatul Qadar, maka Lailatul Qadar menjadi malam yang paling, sehingga siapapun yang berhubungan dengan Al-Quran pasti akan menjadi orang yang mengajar Al-Quran adalah orang yang paling, orang yang belajar Al-Quran adalah orang yang paling. Tempat manapun di belahan bumi ini yang dipakai untuk mengkaji Al-Quran pasti akan menjadi tempat yang paling. Kurang apa coba? Allahumma sholli ala Muhammad. Maca Quran iku omong-omongan ambek Gusti Allah. Man arada ayatakallama ma Allah falyaqra'il Quran. Siapa yang ingin bercakap-cakap sama Allah, sapa wonge kepingin omong-omongan karo Gusti Allah, maca Quran. Dadi maca Quran iki omong-omongan karo Gusti. Wong nang iso omong-omongan karo Gusti Allah gaya seru. Oh sampean iso omong-omongan karo Pak Camat wis gaya kok. Wah, aku mau ketemu Pak Camat omong-omong rada suwe, tak jaluki rokok barang ngono. Padahal saya tas iso omong-omongan karo Pak Camat, apa maneh iso omong-omongan karo presiden, tambah gaya.
Apa maneh iso omong-omongan karo Gusti wis mentok gawaya seru. Nah, wong sing sering ngomong-omongan itu berarti orang deket, orang dalam, betul? Yang paling sering ngomong-omongan itu berarti orang deket, orang dalam. Yang paling sering omong-omongan sama presiden, ya orang deket presiden, orang dalam. Siapa orang deket Allah? Siapa orang dalam Allah? Ya yang paling sering ngomong-omongan sama Allah. Siapa? Orang yang rajin baca Al-Qur'an. Sehingga orang yang rajin baca Quran itu besok di akhirat nggak usah gopoh-gopoh, nggak usah bingung-bingung gelei alamat swarga. Baru bangkit dari alam barzah. Di saat seluruh manusia ketakutan, mencekam ketakutan itu, wong sing ahli maca Quran, sik tas tangi itu kok alam barzah, wis oleh Sherlock. Sherlock menuju ke surga. Lek wis digawe Sherlock saya gak weruh alamate, dijemput panitia. Dituntun dijak nang swarga. Alhamdulillah. Enak kate nang swarga ana sing jemput, ana sing nuntun. Nek kula sampean gak patek pengalaman daerah kono. Innalillahi ta'ala ahlun fil ard. Kata Rasulullah, sesungguhnya Allah itu punya keluarga di bumi. Keluarga dalam artian disayang, diperhatikan, dicintai. Faman yarju liqa Allah falyukrim ahlahu. Siapa yang ingin berjumpa Allah dalam keadaan diridhoi, hendaklah dia memuliakan keluarga Allah. Para sahabat bertanya, halillahi ahlun ya Rasulullah, apakah Allah punya keluarga di bumi ini wahai Rasulullah? Naam, lillahi ahlun fil ard. Ya, Allah punya keluarga di bumi ini. Manhum, siapa mereka? Ahlullah humul ladzina yaqra'una al-Qur'an ghuduwa wa 'ashiyya. Keluarga Allah adalah orang-orang yang rajin membaca Al-Qur'an. Sampai Nabi bersumpah, wallahi man akramahum akramahullah wa man ahanahum ahanahullah. Demi Allah, siapa yang memuliakan para pembaca Al-Qur'an, dia pasti akan dimuliakan oleh Allah. Sebaliknya, siapa yang meremehkan para pembaca Al-Qur'an, dia juga akan diremehkan oleh Allah. Ini yang kedua. Yang ketiga, wa ala rabbihim yatawakkalun. Tawakal, berserah diri secara totalitas kepada Allah Subhanahu. Aktivitas keimanan itu tawakal. Tawakal itu artinya menyandarkan semuanya kepada Allah, menyerahkan segalanya kepada Allah dan bergantung hanya kepada Allah. Maka orang beriman itu hidupnya kuat selamanya karena dia bersandar kepada Sang Maha Kuat, yang maha segalanya, yang selalu ada, enggak pernah hilang. Allahumma sholli ala Muhammad. Bersandar kepada selain Allah, siap-siap jatuh, karena selain Allah bisa hilang, selain Allah bisa habis, selain Allah bisa rusak. Saya kasih contoh, mohon maaf, saya duduk di kursi ini enak, nyaman, karena saya bersandar pada kursi. Selama kursi yang saya jadikan sandaran ini masih ada, duduk saya tetap nyaman, tetap enak. Tapi begitu kursi ini diambil karo arek iku, sing ngomong gak bahaya tah. Begitu kursi saya diambil, bahaya kok gak bahaya tah. Bisa dipastikan saya terjerembab, bahasa Inggrisnya the geblak. Kenapa saya geblak? Kenapa saya jatuh? Karena saya bersandar pada sesuatu yang bisa hilang, namanya kursi. Tapi kalau saya bersandar kepada Allah, Allah nggak pernah hilang. Allah selalu ada dan selamanya saya kuat. Maaf, Bapak Ibu, panjenengan bersandar mengandalkan duit, harta, kekayaan. Oke, selama duitmu masih banyak, hartamu masih berlimpah, dirimu bisa menggaya, dirimu bisa melete. Tapi begitu duitmu habis, hartamu habis, geblak. Ayo yang bersandar pada pangkat, jabatan, kedudukan, oke, selama masih punya pangkat, jabatan, kedudukan, gaya, keren. Tapi begitu pangkatnya selesai, jabatannya habis, geblak. Maaf ibu, ibu bersandar pada suami, ibu punya suami yang ganteng, keren, gentle, sogeh, duitnya akeh, gede dukur, kuning kulitnya sauntu-untune. Selama suamimu yang kau jadikan sandaran itu masih ada, masih hidup,
ibu iso jentat-jentit, ibu iso endel, mentel. Begitu suamimu mati, geblak dirimu. Sapa ngomong rabi maneh? Ya wes rabi maneh oleh bojo maneh, guanteng gagah sugih, dirimu bersandar pada suamimu. Oke, iso gaya lek bojomu sik urip, bojomu mati maneh, geblak maneh. Rabi maneh ya wes oleh bojo guanteng gagah sugih, sandaran karo bojo maneh, selama bojomu sik urip gaya dirimu, bojomu mati maneh, geblak maneh. Rabi maneh. Wis nyenyek. Sapa sing doyan? Rupamu mek ngono kok. Kate robah rabi kuwi lho. Tapi kalau dirimu bersandar pada Allah, kuat selamanya. Allah enggak pernah hilang. Allah enggak pernah habis. Understand? Understand? Iman itu cuma njagakno nang Gusti, bergantung hanya kepada, tidak bergantung kepada apapun dan siapapun. Makanya kuat, beres pokoknya lek jagano Gusti Allah beres. Sampeyan jagano liyane Gusti Allah akan beresete. Bergantung kepada selain Allah pasti bereset. Lebih banyak kecewanya daripada puasnya. Loh aku sering ngalami. Lu jagano nang wong bereset. Aku ingin tahu ya. Kate pengajian ngene iki lho. Dadi kate berangkat gak mangan padahal weteng kuluwe. Aku wis alah engko mangan ndok kono ae. Mosok dikai mangan ambek panitia. Luwe padahal. Acarane pengajian akbar. Bareng tutup nggon gak ono mangane. Asli lek njagakno wong akeh mbresete. Makane koyo ngene aku gak wani njagakno sang akeh gak wani aku. Timbangane mbreset. Wis salah pokoknya lek bergantung kepada selain Allah siap-siap kecewa. Sama nih wadik njagakno diapiki wong wis salah kecelik aman, kecewa sampean. Sampean duwe tangga, sampean apik terus. Sampean berharap cek dibales apik ambek tangga iku. Wis salah mesti kecewa sampean. Ngono tangga iku diapiki to balese welek enten apa mboten? Tanggamu sing ngono ku wonten apa mboten? Wonge teko. Nggih kudung warna apa? Oh kuning. Pokoknya kalau berharap kepada selain Allah termasuk berharap kepada manusia, siap-siap berharap kepada manusia seringkali bertepuk sebelah tangan. Air susu dibalas dengan air, ditulung malah dikeiatin rogoh. Kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang ya nasib. Maka ibu sebagai istri jangan terlalu berharap kepada suami, jelei ibu. Bapak sebagai suami juga jangan terlalu berharap kepada istri, sakit hati. Berharap hanya kepada alladzina yuqimunas shalah. Ngapunten iki, cepet-cepetan iki. Pokoke jam 12 tit mari. Sik ta lah. Zaman rewel nyumbang piro sama? Pak nyumbang rewel. Aktivitas keimanan berikutnya menegakkan sholat. Bukan hanya sholat-sholat yang fardu, tapi memperbanyak sholat-sholat sunnah. Mumpung Ramadan masih ada, rawatibnya, qobliyah, ba'diyahnya, duhanya, awabinnya. Terlebih tarawih dan witirnya jangan sampai ditinggalkan. Eman ngapunten 20 rakaat tarawih plus witir 3 yang berjamaah biasanya itu betul. Ada yang 8 rakaat tarawih plus 3 witir. Mana yang benar? 8 ta 20? 20 ta 8? Ya padha bener rek. Sing gak bener iku sing kakan cangkem. Ana kok ngono iku. Ngilokno tok, apa wong NU iki? Traweh ya bener rakaate akeh 20, tapi cuwepet traweh kaya nguber maling.
Grutuk. Ya tonton trawehmu lah ngono. Sholatu jami'ah. La khamidatin. Allahumma sholli Muhammadin. Ayo imame tonton. Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim. Mari ngono entul jadi duli-gulik endut-endut. Cerekal yang dolin. Allahu akbar entul jadi duli-gulik endut-endut salame gobek-gobek ngono. Iya aja nyalahno lek dilokno wong. Kadang-kadang tumakninae keter. Ayo, lah nek gak ono tumakninae yo gak sah secara syariat. Makanya kadang dilokno. Wong NU yo opo? Traweh yo bener rakaate akeh tapi cuwepet traweh model opo? Muhammadiyah yo ngono. Setahun sepisan mek 8, gak niat iki. Wis salah kabeh sing bener aku. Lek aku netral, gak ada traweh. Wong koclok yo ngono. Lha pokoke padha duwe dasare lak weruh sampean. Apa maneh santri, mungkin iki nggone Mbak Usolihin kok. Dalile traweh 8 rakaat yo duwe. Dalile traweh 20 rakaat yo duwe. Dalile traweh 36 rakaat yo duwe, tapi gak payu iki. Wong 20 golek sing cepet tok. Nggih napa nggih? Wes sing penting weruh dalile. Sing penting itbake bener ngono lho. Ojo gegeran, saling menghargai. Lana a'maluna walakum. Nah, termasuk benjing ketingale Idul Fitri niki mboten sareng. Ada kemungkinan enggak bareng. Saudara kita yang Muhammadiyah udah ditentukan hari Jumat tanggal 21 April. Karena mereka pakai metode hisab, wujudul hilal. Dudu hilal Pak Kaji hilal. Nanti wonge. Nah saudara kita yang NU pakai ru'yatul hilal, pakai ru'yah. Itu hanya beda cara pandang. Siji ning ngitung, siji ning nginceng. Yo bedane mak hitung-hitungan karo inceng-incengan ngono ae lho. Lah ket biyen geger perkara hitung-hitungan ambek inceng-incengan. Wes ayo saling menghormati, saling menghargai, nggih. Soalnya nek saling menyalahkan, yo gak ono tepake. Engko sing meneh yo, sing riyaya tanggal 21 nyalahno 22, sing 22 nyalahno 21. Jale sing riyaya tanggal 21. Iku yo opo iku wong NU iku? Wis riyaya sik poso, gak ngerti haram ta? Riyaya poso, jare sing NU. Yo kon sing goblok. Wong sik Ramadan kok wis riyaya. Yo gak mari-mari. Gampang kok angel. Paham nggih? Paham nggih? Ya wis. Dah. Pun talapun ngapunten. Saya ini tadi mau minta maaf tapi kalau saya sampaikan di depan mesti langsung langsung ngono. Saya minta maaf atas keterlambatan saya. Lah temen. Aku soalnya wis apal wong kene ki lambene lecek. Makanya tak sampaikan di akhir permohonan maaf saya atas keterlambatannya. Mohon maaf banget. Ini mau ngaji nduk ini lho, ngaji nduk kauman, nduk turi. Waktu mulai ini rodok molor. Mau aku jam 9:30 saya tas diunggahno. Ngapunten. Yo ngajine cepet-cepetan, langsung mrene aku. Tutuk kene yo gak mangan yo gak yo langsung munggah. Weruh dhewe kan. Ngono sik dipaido. Melayu aku iki mau yo gak mampir karaoke yo enggak. Langsung mrene. Wis ta lah, kari ngrungokno rewel. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aktivitas kelima, memperbanyak infak. Mumpung Ramadan, pahalanya dilipat gandakan sama Allah. Minimal 1000 kelipatan sampai dengan kelipatan yang tak terhingga. Bulan Ramadan ini loh, zaman sedekah 1000, iku ganjarannya padha karo sedekah 1 juta. Ngono, apa maneh nyang ngene kiai. Tik. Kowe meneng kok, meneng kok. Lha iki sampean nyemplungi dhuwit nang kotak amal masjid Raudhatus Salam, 1 juta padha karo 1 miliar. 1000 juta. Iya 1 miliar. Wong guyu gak tau nyekel dhuwit 1000 1 miliar ya. Sampean sedekah 1 juta wulan Ramadan iki padha karo
sedekah 1 miliar. Eman rek, mumpung sik Ramadan, apa maneh iki Asyrul Awakhir. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong iku nek ahli sedekah selamat donya akhirat. Setiap hari semua manusia itu didampingi oleh 2 malaikat yang dua-duanya berdoa. Ingat doanya malaikat diijabah Allah. Satu gini doanya malaikat, Allahumma ti munfiqan khalafa. Ya Allah, berikanlah kepada orang yang menginfakkan hartanya ganti yang lebih banyak, ganti yang lebih baik. Mulane sampeyan aja kaget. Wong ahli sedekah iku tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih. Donyane tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh. Gak ono critane wong sugih dadi melarat gara-gara sedekah. Anjene didongakno malaikat kok. Nah, satunya lagi berdoa, Allahumma timumsikan talafa. Ya Allah, orang yang menahan hartanya, nggak mau infak, nggak mau sedekah, hancurkan sehancur-hancurnya. Cok kaget, wong medit niku donyane tambah entek, tambah entek, tambah entek, tambah entek, tambah entek, ludes. Nah, ngene iki lak bantah. Lho aku duwe tangga sugih medit kok tetep sugih. Aku tahu kata hatimu. Ana tanggaku iku sugih namu medit, kok gak entek donyane. Dorong. Iku dorong. Kalau nggak gitu, mungkin duitnya akeh, tapi nggak ada keberkahan. Titenono, nggak ada keberkahan. Sering kese, uang ahli sedekah itu selamat. Gak cuma uang to, wit-witan nih loh. Wit-witan itu bahasa Inggrisnya apa ya? Wes. Pokoknya wit, itu apan loman, selamat ngawet uripe. Ana wit nemu medit, gak awet, gak selamat. Ana wit sugih nang medit, wit pohong. Wit pohong iku sugih tapi medit, donyane akeh dipendem. Kuwatir konangan wong. Mau medit dene. Jangankan ke orang lain, nang awake dhewe lho medit, mangkane wite yo cuwili, njloret, dilantir saking medite. Lah iya godhong entek sisan. Mergo medit gak slamet. Babuti wong salahe medit, bedoli wong. Wit pohong tapi ana wit nang loman, kaya wit pelem, kaya wit poh lho. Oh, mangga-mangga kaya sarungku. Pohon mangga iku pohon sing loman. Wohe akeh, diketok-ketokno gandul-gandul. Ayo kon arep njuku kepengin nggo teko, pengin moteso, ate apian, poh yo apian, diantem watu, balese poh. Mangkane slamet gak ono wong babuti wit poh. Lha sapa sing kuat, bapakmu? Dadi sampean niku lek kepengin slamet yo lomano, kewan yo ngono. Kewan nang loman, ngawet uripe, slamet. Ana ayam babon sing ngendhok. Ate digorok wis dipetenteng lho konangan sing duwe. Le, culna iku sing ngendhok iku. Slamet. Kok nek kepengin gorok iku lho sing ndok pojokan pinggir salon iku lho. Iku wis gak metu ndoke iku. Diuber sampe nyosop. Rungokno tak kandhani aja rame-rame. Malaikat Israil gayane yo ngono. Kate njabut nyawane wong. Israil aja iku Anwar Zahid iku sak metu ndoke iku. Aja aja. Kalau ngono wong cideke Pondok Suci kono. Soge tapi medit. Diuber karo Israil sampai nyosop. Candak cek yo ngok. Lho guyu wonge. Iya. Terus iya ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu setidaknya aktivitas-aktivitas di bulan Ramadan. Nah, terus bukti berikutnya kalau Ramadan kita diterima, target Ramadan bisa kita raih. Apa saja? Ringkes saya. Ngapunten. Isto menengo. Kula mantun keng mriki niki mboten mulih, langsung bandara, besok pagi terbang Hongkong. Sapa ngomong lapor ning Hongkong? Ngarit.
Gregetno pertanyaanmu. Yo ngaji. 15, 16, 17, 18. Mulai melu. Gak apa-apa. Numpak pesawat, Bro. Engko totok ndukur tak logurno kon. Target Ramadan diantaranya juga ada 5. Tolong perhatikan, mudah-mudahan waktunya cukup. 1, la'allakum tattaqun, untuk meraih derajat takwa. 2, itqun minan nar, agar terbebas dari siksa neraka. 3, mendapatkan momentum Lailatul Qadar. 4, untuk menuju Idul Fitri, menjadi manusia yang fitrah. 5, menjadi Syawal, berkembang dan meningkat. Nah, mudah-mudahan cukup bagi waktu ini. Pertama, cepete, sampean tulis ta rekamane ae engko nonton ning Anza Channel Anwar Zahid. Jangan lupa subscribe, like and share. Sarung mek nggawa iki. Pertama, sik tala sik sarung ya sarung tapi sik iki rungokno sik. Rungokno iki engko dadi pertanyaan. Sing iso jawab oleh hadiah sarung. 1, la'allakum tattaqun, untuk meraih derajat takwa sebagai derajat tertinggi manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ingat, Allah menilai kemanusiaan kita itu bukan dari apa-apa kecuali takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya semulia-mulia kalian di sisi Allah adalah yang paling takwa di antara kalian. Allah menilai manusia, mulianya manusia bukan dari pangkat jabatan kedudukan. Andaikan mulianya manusia itu dari pangkat jabatan kedudukan, tentu manusia yang paling mulia adalah Raja Fir'aun, Raja Namrud, George Bush. Sapa maneh? Ya pokoke ngono-ngono iku. Nilai kemuliaan manusia juga bukan dari duit, harta, kekayaan. Andaikan nilai kekayaan nilai manusia itu dari duit, harta, kekayaan, tentu yang paling mulia Qarun. Cuman gak kelebu. Allah menilai manusia juga bukan dari bodimu, gak teko gagahmu. Umpama cara gagahmu gak kelebu sampean. Bukan dari bodimu, Bu. Yang kayak boy semlohai aduhai imut yahud bahenol menomenol semok kembelen aku montok mentek mulai kinyis mentong moblong bahenol denok debleng. Bukan pula dari wajahmu, gak. Makanya sing ganteng-ganteng ya aja atik sombong kon. Gak dibiji blas sampai Gusti Allah. Iku cuma wadah sementara. Nih sing ayu-ayu aja atik kemenyek. Gak dibiji blas sampai Gusti Allah. Ambekan maneh ayumu gak perkara apa-apa, rungokno wedok-wedok. Sampeyan ayu mergo sik enom. Dilungkas kok yang mburi kok. Nah, lho sing dike contoh malah noleh. Ya kaya ngono iku meneh dadimu kok. Saiki sik enom, mesem ya mencutno wong, dilungkas tuwa mengengeh medeni wong. Ngocoy lho nyawang ayang-ayange dhewe iso keplayu. Ancene sik enom, Nduk. Pipimu cek kenceng mindur-mindur ginyur-ginyur, dodomu cek mentek-mentek. Anjene onderdile cek kenceng, baut-baute cek kuat. Ayo coba boleh wis tuwa, pipi mengker. Dodo kari tengere tok. Ngelembreh kewer-kewer. Masih gawe behal yang paling apik tetep brosot. Wis dudu iku sing dinilai Gusti Allah. Apa? Takwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono lho. Apa yang mau dibanggakan ning donya iki? Wis rungokno kok. Lah takwa iku lek khotib-khotib iku lak imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Mari kita bertakwa kepada Allah. Menjalankan semua perintah-perintahnya, meninggalkan semua larangan-larangannya. Wis ngene gampangane, nglakoni perintah ninggalno larangan. Iku kudu karo-karone, ya nglakoni perintah ya ninggal larangan. Nek mek siji tok ya gak takwa jenenge. Perintah dilakoni, larangan gak ditinggal. Utawa larangan ditinggal, perintah gak dilakoni, gak takwa jenenge. Pokoke kudu karo-karone. Perintah iku apik, larangan iku elek. Wis aja dicampur.
Engko perintah dilakoni, larangan dilakoni. Iku jenenge apik dicampur ambek elek. Rungokno, apik apa dicampur ambek elek? Kayak zaman londo. Allahumma sholli ala Muhammad. Wes rolas. Berarti wes ngajine. Tak baleni. Pokoknya apik ambek elek aja dicampur. Lha wis nglakoni apik, eleke kudu ditinggal. Aja apik dilakoni, elek dilakoni, ngawur. Soale apik ambek elek lek dicampur, apike kalah. Masih yo apike luwe akeh, lek dicampur apike kalah. Menang eleke. Contoh, ana kolek anget sak ember, dicampur karo telek lentong anget sak sendok. Ayo, iki dadi telek rasa kolek ta kolek rasa telek? Oh, kolek rasa telek. Akhire guak nggih. Sing diguak telek tok ta sak kolek-koleke? Kabeh. Mosok sampean mentolo, Bu? Eman ra. Wong telek sak sendok ae kok disaring ngono. Guak. Mangkan oh, iku mbayangno kolek rasa telek yo. Mangkane sampean niku lek wis nglakoni apik, sing elek yo kudu ditinggal, nggih? Lah tanda-tanda ketakwaan apa? Akeh meneh halal bihalal lek diundang maneh. Ya termasuk iku lho, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladzina idza fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru lidzunubihim. Wakeh di antaranya iku mau alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, loman dikala lapang dikala sempit, pokoknya ahli sedekah lah. Di waktu longgar sedekah, di waktu sempit nyauto, di waktu longgar, di waktu sempit, di waktu seneng, di waktu susah, akeh duwite titik, sehat, loro, ngono. Soalnya ono wong gelem sedekah ngenteni gering iku ono. Kapan gering itu bancaan. Tonggo-tonggone diundang kabeh. Tapi nek gak gering ya gak tahu bancaan. Sampai tonggo-tonggone niteni, pokoke suwe ya gak gering. Soalnya gak ono undangan bancaan. Target kedua, wis talah. Target kedua. Itkun minan nar. Ngerti ngene malah gak teko aku mau. Terbebas dari siksa neraka. Allahumma sholli ala Muhammad. Orang dibebaskan dari neraka itu bukan orang sembarangan. Orang pilihan. Lah syaratnya bebas dari neraka itu harus bersih dari dosa. Lah supaya bersih teko dosa ya tobat, sing kathah istighfar. Ramadan ini juga disebut syahrul ghufran, syahrul maghfirah, bulan ampunan. Man shoma ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dirangkai dengan ibadah-ibadah penyertanya, didasari dengan iman dan keikhlasan berharap ridha Allah, maka diampuni semua dosa-dosanya yang telah lalu. Alhamdulillah. Maka kalau ada orang menjumpai bulan Ramadan penuh, kok Ramadan berlalu begitu saja sementara dosa-dosanya belum diampuni, sungguh dia adalah orang yang celaka.
barokah, bukan hanya merugi. Tak baleni. Lek ana wong menangi wulan Ramadan, sebulan penuh ketemu Ramadan, lah Ramadan mari kok ijek ana dosae wong mau sing gorong disepura Gusti Allah, iku wong cilaka iki. Kebacut jarene wong suci, kebacut wong. Kebacut tai curut. Ketemu Ramadan kok sampai ana dosae sing gorong disepura. Kenemenen. Kebangetan. Kok sampai dosane jek kari gak disepura itu. Wong dikai momentum yang luar biasa oleh Allah. Dikai peluang yang luar biasa oleh Allah. Lo kok dosane gak resi. Kenemenen. Rungokno ya. Iki penting soalnya ngene. Kabeh lak pengen mlebu swarga sih. Aku krungu kabar sampean kok duwe rencana kepengin nang swarga. Isih rencana iku. Lah mlebu swarga iku syaraté kudu bersih teko dosa. Lek sik duwe dosa gak iso mlebu swarga. Rungokno. Ana wong mati isek duwe dosa sing gorong disepuro ambek Gusti Allah. Iku meneh gak iso langsung mlebu swarga. Lho kok gak iso langsung mlebu swarga? Ya kudu diresiki dhisik dosane. Lek dosane wis resik baru oleh mlebu swarga. Mergo wong mati sik duwe dosa sing durung disepuro, iku meneh ndok akhirat ambune basin amis, gak oleh mlebu swarga, ganggu lingkungan swarga, ngrusak suasana swarga. Basinen kabeh nggo penduduk swarga. Mangkane lek kepengin nang swarga, basine kudu diilangi, amise kudu diilangi. Lah iso ngilangi basin amis, iku kudu diobong. Lek gak diobong gak iso ilang. Bu, sampean tuku pasar tuku iwak nduk pasar, sampai tuku pasar nduk iwak. Sampean tuku iwak nduk pasar, iwake wis rada lawas. Lah amise Bu nggih. Ya Allah, iki duwe swara tak gak sih kok gak ana suarane. Melorok gak ana suarane kaya pindang. Iwake lah amis e. Ayo coba ilang ngono amise iwak gawe apa lek gak iso ilang. Wis talang gawe kunyit sampai sak ton tetep amis. Sampean kei deterjen model apa ae gak iso ilang amise. Kek ana kapur barus akeh-akeh tetep amis. Wis talang mbok semprot parfum sing paling larang tetep amis. Lah amise iwak iku iso ilang lek diobong, mbok digoreng, mbok dipanggang, mbok dibakar, ilang amise. Lah wong amis nang iki potonganmu meneh nduk akhirat amis kabeh sih. Alalah ngaku wae no ngaku wae. Iku lek kepengin mlebu swarga kudu diilangi amise dhisik. Lah ngilangi amise kudu diobong. Gawe geni neraka. Dadi Pak, sampean dilebokno neraka ki asline gak disiksa, cuma diilangi amise tok. Cuma diilangi amise tok, digoreng. Lah wajane jenenge neraka. Nah, iko mikir iko. Kok aku nang kesuwen gorenge. Ojo ngono, ojo kuwatir. Petugas penggorengan wis pengalaman. Gak lek kesuwen gak. Wis ana ukurane dhewe-dhewe. Kaya niku 10 tahun. Iki kok 20 tahun niku. Niku kok alah 50 tahun niku suwe kok. Lek wong Bojonegoro gak ada digoreng. Mangkane ngilangi amis yo aja ngenteni meneh nang akhirat. Lara. Ayo diilangi saiki ae. Nang donya iki ayo diilangi basine, diilangi amise. Meneh nang akhirat wis gak amis, wis gak basin. Langsung nang swarga. Allahumma ja'alna minhum. Nah, Ramadan ini Kanjeng Nabi mengajarkan doa yang dianjurkan untuk diperbanyak dibaca. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah,
wahai yang maha mengampuni, yang suka memberikan ampunan, hamba mohon diberikan ampunan. Duh Gusti Allah, zat kang moho paring pangapura, ingkang remen maringi pangapura, kula nyuwun dipun paringi pangapura. Lak dikengken ngatah-ngatahaken maca niku nggih. Masih awan ya diwaca Bu. Biasane sampean maca lek mari salat raweh tok. Nggih. Awan-awan Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Sing akeh timbangane sampean Anwar Zahid lamis lambene. Timbangane sampean ngono iku ayo. Malah batalno ganjarane poso. Itkun minan nar. Kalau dibebaskan dari neraka berarti masuk berarti masuk lagi 10 hari terakhir niki lho fase itkun minan nar. Niku ana sing dawuhno mbah ya apa iku lak ana sing dawuhno Ramadan ada 3 fase. Cek bantere lek wae. Ku klebon orang-orang iku. Kaget aku sampean. Fase pertama rahmah, fase kedua maghfirah, fase ketiga itkun minan nar. Iki wayahe berjuang temenanan. Akhir Ramadan iki lho, wayahe berjuang temenanan. Ayo lek dene suci kene, akhir Ramadan niki ramean di masjid sampai pasar. Ya sembuh andum selamat kok. Ngono. Wong iki babak final kok. Malah do gugur. Eman lho sampean berjuang mulai babak penyisian. Wis iso melewati masuk final malah gak melu bertanding. Biasanya terawih lek bengi malah sibuk nata toples. Biasanya tadarus maca Quran lumayan 2 juz 3 juz. Saiki enggak. Ribut milik lambi. Woi. Lho kok aneh sampean? Babak final yang sangat menentukan lulus dan tidaknya sampean, malah sampean nggak ikut bertanding. Iki podo karo ono arek sekolah, awalnya rajin sekolah, rajin. Begitu ujian akhir yang sangat menentukan kelulusan, dia ini gak melu ujian, malah nduk pasar blonjo ke persiapan selamatan. Arek gendeng yuk. Ya ngelompok ndok kene iki kabeh. Ujian akhir itu yang menentukan kelulusan, malah gak melu ujian. Nang pasar blonjo ke persiapan selamatan. Podo sampean, Ramadan akhir paling menentukan kelulusan. Gak melu traweh, gak melu tadarusan, blonjo nang pasar, ribut riyoyo. Wong gendeng iki. Jarno murang-murang aku ini. Yang ketiga, iki rola seperapat wisan. Oh aku sahur nang omahe sampean. Lawone apa? Yang ketiga, mendapatkan momentum Lailatul Qadar yang nilainya khairun min alfi syahr. Mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang mendapatkan Lailatul Qadar itu. Masya Allah. Iki kasih sayangnya Allah nang umatnya Kanjeng Nabi. Umatnya Kanjeng Nabi niki umurnya lak pendek-pendek. Dibanding umatnya Nabi dhisik-dhisik. Nabi Adam umurnya 2000 tahun. Nabi Nuh umurnya 950 tahun. Umurnya dawa-dawa, ibadahnya akeh-akeh. Lah Kanjeng Nabi, umatnya Kanjeng Nabi, hasadu ummati minas sittina ila sab'in. Rata-rata umure umatku iku antara swidak tutuk 70. Ana sing lebih ana sing kurang, tapi rata-rata sakmono iku. Lek nggih patokan yuswane Kanjeng Nabi 63 tahun. Mangkane wong suci sing saiki umure wis swidak 2 tahun punjul 11 wulan. Kari pira? Lho sak wulan iki potong suwengi wisan. Lah cek gak kalah ganjarane karo umat sing dhisik-dhisik. Dikai Lailatul Qadar ambek Gusti Allah.
Semalam nilainya podo karo 1000 bulan. Itu kalau dikalkulasi 83 tahun 4 bulan. Jadi umat Muhammad iki ya, umpomo menangi Lailatul Qadar, oleh Lailatul Qadar ping 10 ae. Iku podo karo ibadah tok, gak kepotong liyane wis. Ibadah tok 840 tahun punjul 40 wulan. Berarti 843 tahun petang wulan. Iki umpama oleh Lailatul Qadar ping 10 ae. 843 tahun petang wulan isine ibadah tok. Maka umat-umat yang lain lewat. Kok meneng? Iku lek oleh. Iki sarung ngeket mau. Iku lek oleh. Sarung. Gombong cangkeme arek iku. Iki Lamongan nih. Lamongan di. Cak adohe. Iki. Jombang tutuk kene. Ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Samane kate ngaji ta kate golek sarung. Nduk pasar lo akeh. Nggih sik. Iya ya rungok. Meneh tak gawano pabrike. Pun. Sik talang ngaji sik. Saman lek kepingin oleh iki sing Arya sing Abimanyu. Saman lek kepingin oleh Lailatul Qadar asline gampang, resepe gampang. Pokoke sampean melu salat Isya berjamaah, tarawih sak witire, wis pokoke mulai malam Ramadan pertama sampai Ramadan tek. Wis sampean melu jamaah Isya, melu tarawih sak witire terus meneh subuh melu salat subuh berjamaah. Wis mesti oleh Lailatul Qadar sampean. Soalnya salah satunya pasti Lailatul Qadar. Aja pilih-pilih tombok ono kabeh. Mesti nyantol salah siji. Lah ate pilih-pilih akeh mbresete. Ya bener ijtihad ya, ijtihade para ulama. Ana sing ngarani Lailatul Qadar iku kan bareng karo nuzulul Quran. Dan nuzulul Qur'ane inna anzalnahu fi lailatil. Lah iki riwayate kan ana sing ngarani malam 17 Ramadan, tapi justru lebih sahih yang malam 24 Ramadan. Saiki berarti malam 24, tapi kok udan mau ayo. Oh wis terang, wis. Malam 24 lho. Mau udan ta? Aku teko langsung terang. Ya ketepaan. Berarti Allah sayang sama aku. Lho soalnya kula lho gak iso mbayangno wayang ngaji nang udan berarti para kursi-kursi sedaya ingkang kula hormati aku. Lho berarti mau sampean manggon nanti mau pas udan. Teles iku berarti. Tembus tutuk kathok. Ya muga-muga gak rangen. Masya Allah, kuwakeh ganjarane sampean luar biasa. Masih kodanan nih saya gelem ngaji. Padahal ini wis gak umum lho ngaji wis keliwat-keliwat. Oh gak buyar-buyar sih. Karepku lek do buyar ngono lak wis sedengan langsung yaine tak kon donga. Aku nang mule ngono. Lho wong lho sakmene akeh sarunge mek iki. Wes. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya ana sing aran. Malah lek cara Imam Syafi'i, Lailatul Qadar iku ya malam 17, tiap tahun ya malam 17. Dalile ya inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Disebutkan 3 kali dalam Al-Qur'an. Hanya 3 kali itu penyebutannya. Lah jumlah hurufnya kalau dihitung 9. Lam, ya, lam, tak marbutoh, alif, lam, qaf, dal, ra, 9. 9 ping 3 17. Ya ono sing arani ngono. Nek tapi nek cara Imam Anwar Zahid ya mau tombok ono kabeh. Syarate nek kepengin oleh Lailatul Qadar siji, ojo nglarani wong tuwa. Soale ngeten nggih ngapunten.
apik kaya apa ibadahe. Masih mulai mari maghrib sampai subuh jongkong ibadah terus tiap malam Ramadan. Gak mungkin dapat Lailatul Qadar. 4 golongan manusia ini. Masih mulai mari maghrib sampai subuh ibadah tok gak digawe apa-apa. Semalam tiap malam bulan Ramadan. Tapi untuk 4 orang ini gak mungkin oleh Lailatul Qadar. 1, aqul walidain. Anak sing nglarakno wong tuwa. Anak sing ngremehno wong tuwa, anak sing nglarani wong tuwa. Kowe ngguwak kabeh ibadahe. Mikir wonge. Ayo totokno. Nomor 2, qati'ur rahim. Wong sing mutus seduluran. Gak wawu ambek dulur, gak wawu ambek tangga. Ngapunten gara-garane sepele, buwan balike gak imbang. Wonten mboten? Niku kudu ngireng iku. Wah, aku 500.000 dibalekno 200. Yo tahu ya. Akhirnya terus wonge gak mbok wawuh. Ya ngono iku, gak mungkin oleh Lailatul Qadar. Ibadahe kabeh ketolak. Nomor 3. Duwe utang wis jatuh tempo iso nyaur gak gelem nyaur. Kok menenge kok ngaget to niki. Oh mikir. 4, rungokno. Istri yang menyakiti suami. Lek suami menyakiti istri gak ono dalile. Aku gak nemu dalile kok. Duka nek yaine mangke aku gak nemu. Istri yang menyakiti suami. Kowe toke mari maghrib sampai subuh bathukmu mbok tempelno nggon sujud gak mbok angkat-angkat. Guwak. Sing lanang suweneng rungokno. Lho, wong wedok ibu masya ibadah apik kaya apa-apa. Yo ngene iki contone ya arek iki. Menyakiti suaminya nggak salah loh ya. Iki urusannya sing lanang bener loh ya. Lah nek lanang kaya iko ya. Iki masalah sing lanang bener loh ya. Terus mati sing lanang gorong nyepuro gak rido. Lam yasyumma raihatul jannah. Mambu swarga lho gak iso. Ngono. Ayo wong lanang ketutuk mah kon aja macem-macem karo cacak kon. Swargamu nggone cacak. Cacak ridho swarga. Cacak gak ridho neraka kon. Halo bro. Saweneng. Iki wedok kiai taek ta iku. Ngawur. Wong aku nerangno nang. Cuma sampean yo kudu eling, Pak. Sampean kudu eling. Dosa-dosae wong wedok iku dadi tanggunganmu. Lho iya yo. Dosa-dosa istri itu jadi tanggungan suami. Jere padha ae jere. Yo iya yo. Semakin akeh dosa istrimu semakin banyak dosamu, tanggunganmu. Wake kok wong lanang meneh ning akhirat wis ngetibring kate berangkat ning swarga, diseret ambek malaikat. Sapa kon jenengmu kon? Sapa kon jenengmu kon? Kaji Hilal. Kate nanti kon swarga asistene yai. Kawayang. Jare malaikat, "Sik lal Hilal, sik. Cek enake kon kate nang swarga, sik. Iki lho urusanmu karo bojomu urung beres." Nanti wonge. Ngono meneh. Ya Allah. Nomor 4. Wis talah. Menuju sik tak rampungne sik tak marekne sik. Menuju Idul Fitri, kembali fitrah.
Rungokno ta? Idul bareng Idul itu bahasa Arab, Idul kembali, fitri fitrah. Bahasa Arab, bahasa suci Idul merono. Idul merono. Lah iya Idul. Lek rono alor. Rono angulon. Rono aitan. Apa fitrah manusia itu? Ya menjadi manusia yang manusiawi, manusia yang sadar sebagai manusia, manusia yang mengerti tentang manusia, manusia yang memanusiakan manusia. Kan sekarang banyak orang yang sekarang banyak manusia yang tidak sadar sebagai manusia, banyak manusia yang tidak mengerti tentang manusia, dan bahkan banyak manusia yang tidak memanusiakan manusia. Yang demikian itu berarti dia bukan. Saiki akeh wong sing gak rumangsa dadi wong. Ayo tala wong kok. Saiki akeh wong sing gak rumangsa dadi, akeh wong sing gak sadar lek dadi, akeh wong sing gak iso ngerteni, akeh wong sing gak gelem nguwongno. Nah sing ngono iku berarti dekne duduk. Apa manusia yang manusiawi itu? Jamaah sekalian, manusia yang bisa membuktikan bahwa dirinya lebih mulia daripada makhluk biologis yang levelnya di bawahnya. Apa itu? Maaf, binatang. Tujuan dan ibadah ya, maaf, ibadah utama di bulan Ramadan ini adalah puasa. Yang tujuan utamanya imsak, menahan nafsu. Di mana nafsu itu juga dimiliki oleh binatang. Bedanya kalau binatang nggak mampu menahan nafsunya, nggak bisa mengendalikan nafsunya, maka manusia harus bisa menahan nafsunya, harus bisa mengendalikan nafsunya. Kalau manusia nggak mampu menahan nafsunya, nggak bisa mengendalikan nafsunya, ya apa bedanya dia dengan kon ngomong kewan aja karo nyawang aku talah. Hoi, hoi. Nafsu itu kerjaannya apa? Ya intinya makan, minum, maaf, rabenan, mangan, ngombe, rabenan, mangan, ngombe, rabenan. Uripe kewan kan mek kuwi tok to. Mangan, ngombe, rabenan, mangan, ngombe, rabenan. Lah kewan gak iso ngempet. Makane menungso kudu iso ngempet. Halo. Halo. Oke wis ngene ae, cek gak suwe-suwe. Nafsu iku wilayahe perut ke bawah. Ini manusia dengan binatang nggak ada bedanya, sama, perut ke bawah, atau lebih tepatnya perut dan sedikit di bawah perut. Itu nafsu. Ya kelebihan manusia itu dada ke atas. Kalau manusia dada ada hati untuk berzikir, kepala ada otak untuk berpikir. Ini kelebihan manusia dibanding binatang. Kalau perut ke bawah sama, yang membedakan adalah dada ke atas. Maka orang Islam yang cerdas dan bijaksana menempatkan atasan tetap di atas, meletakkan bawahan tetap di bawah. Jangan dibalik. Atasan diletakkan di bawah, bawahan diletakkan di atas. Lucu. Katok mbok genduk dhuwur. BH digenduk ngisor. Atasan tetap diletakkan di atas, diperlakukan sebagaimana atasan. Bawahan tetap diletakkan di bawah, diperlakukan sebagaimana bawahan. Halo. Dada ke atas ini tuntunan, sedangkan perut ke bawah adalah tuntutan. Maka orang cerdas itu menjadikan tuntunan untuk mengatur tuntutan. Tuntunan harus bisa mengendalikan tuntutan. Jangan sampai tuntutan mengalahkan tuntunan. Understand? Dadamu isi biar sensitif, otakmu isi biar kreatif. Itu nilai kelebihanmu. Jangan hanya perut dan sedikit di bawah perut.
Yang penting perut kenyang bahwa perut tegang. Coba saya sama nih luwih penting no dada ke atas apa perut ke bawah. Misalnya ada dua acara, waktunya bersamaan, tempatnya berdekatan, sama-sama gratis dan tidak ada paksaan. Satu acaranya dada ke atas, satunya acaranya perut ke bawah. Satu dada ke atas, pengajian, mengisi hati biar sensitif, mengisi otak biar kreatif, pengajian. Satunya perut ke bawah, mengisi perut biar kenyang, menggugah yang bawah perut biar terangsang. Dangdutan, ngundang artis goyangannya erotis. Ayo sampean milih dangdutan tak pengajian? Insya Allah lek wong suci wis tidak meragukan lagi, pasti milih pengajiane sing ditinggal. Pilih loh. Lha saiki gak mulai soalnya sing ceramah mbok sapa ngono. Maka yang kelima sekarang wis to. Ayo sapa sing kepengin sarung? Ngucak akeh. Ya atuh iki Jombang. Ngene. Ya Allah. Oh Bondowoso tapi manggonmu nduk RT kene. Mana? Banjarsari kok cidok, sapa sing ngomong teko mrene? Lamongan mana? Sukiyo. Asli Sukiyo cuma kerjanya di Balupanggang. Loh tapi kan jauh toh Bang, dia 1 jam kesininya. Sini sama siapa? Sendiri. Naik apa? Motor. Sendiri? Nggih. Bener? Nggih. Motornya ten parkir ten mriku lho Bang. Takut? Ya nggak apa-apa Ramadan. Ya wis tak kasih sarung. Karena jauh, salam kasihkan ke Mas-e. Nggih. Hah? Wes sarung ae enggak usah pertanyaan. Rene. Iya, Bang. Ayo nih. Itu. Nah, nama Febrian Pak. Febrian, gak bahaya ta? Kaos iki tulisannya ya apa? NU. Ya wis ngerti lek NU. Iki sing kuning iki lho. Nadatul Ulama. Sing kuning iki lho. Iya Pak. Mboten semerap Pak. Ayo, apan iso maca sing kuning iku tak kei sarung. Lek gak iso gak tak kei sarung. Ayo. Angel Pak. Cek diwaca ibu-ibu iki. Gak iso Pak. Gak iso. Kubul waton Pak. Kubul waton. Kubul waton. Lah mau kok jaremu NU. Menengo. Aktivitas orang beriman ada 5, sebutkan. Mboten ngertos. Gak bahaya ta? Oh ngaji mek bengok-bengok tok gak dirungokno. Ya ngene iki sing gare bahaya ya ngono. Gak bahaya ta? Bahaya sih. Makane aku aja yo nggak tahu tapi bisa menebak. Kamu lahirnya di bulan 2 toh? 2005 Pak. Aku ngomong bulan, lah rek ngene iki gak bahaya ta? Wah aku ngomong bulan kok. Berarti lahirmu bulan 2005. Iki sing bahaya. Lahirmu bulan 2 toh? Nggih. Oh bener aku gak roh. Ya yo soalnya jenengmu Febrianto. Iya ya, umpama ki lahir ulan Sawal mesti jenenge Sawaludin iki. Tak kei sarung bengak-bengok kok mau. Papat. Berkat selawat bojoku papat. Gak payu. Ngene kok kate papat. Sitok ae gak entek ya Bu ya. Oh iya. Anjene gak dikrokoti.
Waca dongane Allahumma innaka afun. Lah terus apalmu apa? Ayo, Allahumma innaka afun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Ayo. Mboten saged. Omahe ndi sampean? GSP. Ayo omahe GSP nek gak apal ngisin-ngisini. Wis apalmu apa ayo? Oh, iki bahaya neraka ini. Gak poso sisan. Ayo niate poso, lafat niate poso. Sungkan, Pak. Wis gathik sarung, lafat niate poso. Nawaitu sama Godin. Nawaitul wudu'a li rafil hadas. Sungkan, Pak. Ini rada rene tak ulangi. Nawaitul. Uslah. Nawaitu sauma godin gak apal, ayo. Nawaitu sama Godin. Anhadai. Fardil Lali. Ramadana. Ada sinani. Hadis Negara, Pak. mangkane ngaji. Oh. Sakno iki. Iki Anzamania. Unine piye? Tolong. Anzamania. Dimari. Anzamania dimari. Ngoten ya. Dimari. Di sini ya, di sini. Kok dimari maksudnya? Inian gitu loh ya. Bahasanya itu loh. Oh di sini ku dimari. Aku gak donung aku bahasane arek saiki. Sampun ngoten mau. Ngono tok. Ya langsung tak kei sarung cap mangga. Besti tuku. Wong samono akeh nang. Ya Allah. Iki pendekar iki. Ini tak kei. Gary Ayan. Nama Aditya, Gus. Aditya. Alamat. Kamu nggak punya alamat? Manyar, Gus. Manyar. Manyar kono. Manyar, iya Manyar kono. Itu kono. Manyar pundi? Manyar Peganden, Gus. Oh Peganden. Apane pondok? Pondok Ali Ibrahimi. Lah iya sak apane niku? Kidule, Gus. Oh kidule, masya Allah. Berarti sing tukang ngenteki sandal no pondoki sampean. Oh, mboten, Gus. Mboten. Yes. Top. Benteng ulama, Gus. Siap. Ya wis benteng ulama, nggih. Gak oleh nggo tawuran. Nggih, siap. Gak oleh tawuran. Opo tawuran ngecek. Desa. Nggih. Sarungnya Cap mangga. Kok ngerti lek cap mangga dari mana? Karek ngunduh soalnya, Gus. Karek ngunduh. Channel YouTube Anwar Zahid. Siap, kula subscribe. Apa namanya? Kiai Haji Anwar Zahid. Makanya dirungokno. Azam Media. Anza Channel. HP-mu ndi? Mboten beto, Gus. Subscribe. Siap. Apa? Azam Media. Namanya sinten? Adit. Wis nikah atau dereng? Tasik sekolah, Gus. Kelas kali, Gus. SMK. Nggih. Oh, SMK, yes. Tak olehno iko gelem tak gak? Loh. Gelem, Gus. Iko. Nggih, Gus. Kudung biru. Oh, Gus.
Emang masuk YouTube lho, masuk YouTube. Lulus posone. Lulus, Gus. Lulus. Wonten enten bolong, Gus. Nggih. Dongane kunut witir. Batik kunut, Gus. Batin, Gus. Batin kali. Kunut kok batin. Kon berarti aliran kebatinan sampean. Yo meneh lek duwe bojo yo ngono, bojomu jebablah nang batin ae ngene ya. Mangan barang yo ngono, jadek dimplok, dibatin niku wareg. Iya. Ayo coba. Wong NU kok gak apal kunut ngisin-ngisini. Allahumma dini. Allahumma dini fiman adait wa afini fiman tawalait. Salah, Gus. Mboten ngertos, Gus, kula, Gus. Ngene iki, gresik gak apal kunut nih. Allahumma dini fiman hadait. Allahumma dini fiman adait wa afini fiman afait wa tawalani fiman tawalait wa barik lana fima rozaktana wa qina adzabannar. Amin. Niki coba ayo. NU gak apal kunut iki. Lali nggak tahu kunut, berarti zaman nggak tahu sholat subuh. Ayo teng masjid terus, Gus, melu imam rukuk melu rukuk, yang banter imam rukuk melu rukuk, imam i'tidal melu itidal, imam sujud melu sujud, imam ngentut melu nyimak, Gus. Dihafalno. Siap. Lha iku lek wis kapan imane? Waqina bi rahmatika syarra ma qadait. Imame terus meneng sih. Nggih, Gus. Terus sampean maca apa? Amin. Melok makmum liyane, Gus, melok amin. Dihafalno. Nggih, Gus, siap. Jian tenan. Wes. Mbah. Ngene iki lho. Mangkane ngapunten nggih, kadang kula ngaji cetek-cetek mawon. Soale ngene iki coba ngene iki. Wong gaya ngaji dijak bahasan sing ndaki-ndaki jero-jero. Ya ngaji ngono iku ngaji nduk pondok. Ngaji model kaya ngene iki. Saiki coba kunut gak apal ayo. Iku mau nawaitu soma goden gak iso. Ayo coba nemen sampean apal. Meneng ta, meneng. Taman apal? Dongane mlebu WC. Allahumma inni a'udzubika minal hubsi wal ba'is. Oh, ya rasa ngene-ngene gayae. Omahe ndi? Lamongan. Adohe. Ngekos. Hah? Ngekos ae. Oh, ngekos. Nggih. Karo ayahmu karo ibumu. Nggih. Lek nyeluk apa ayah apa? Papa. Lek nyeluk Papa. Papa. Nggih. Papa karo mama. Nggih. Oh, gitu. Namanya papa siapa? Pak Di. Siapa? Pak Di. Namanya siapa? Ratnadi. Hah? Ratnadi. Nah iya, Papa Ratnadi. Gua ya. Mamamu apa jenenge? Kiki Maria. Kiki Maria. Nggih. Kayak bintang film ya. Terus kamu namanya siapa? Alan. Alan. Kelas berapa sekolahnya? 5. Kelas 5. Kamu hafal surat-surat pendek? Hafal. Apa? Juz amma udah hafal? Ayo, tak kasih 500.000 mau? Mau. Baca surat Yusuf. Gak hafal lagi. Oh, enggak hafal. Hafalnya apa hafalnya? Abasa wa tawalla. Al-Fatihah. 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 Wes wadduha. Wadduha. Walai. Ta'awud dulu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula walau sawfa yu'tika rabbuka fatardo. Alam yaj'al Alam yaj'al kaidahum. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ilan fa'aghna fa ammal yatima fala taqhar wa ammas sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Sadaqallahu ladzi. Lah, iku gak isin niku. Ambek iku mau donga kunut e gak hafal. Tak kayak duit 100.000. Sarunge titip salam Papa Nardi. Papa kerjanya apa? Pedagang. Dagang. Dagang apa? Nasi goreng. Oh, dagang nasi goreng. Enggak apa-apa, halal, bagus. Nah nyatanya anaknya apal. Timbangannya kayak Ayo. Salam Papa Nardi sama Mama Kiki. Saiki lu jenenge ngono iku. Sarung cap Mangga. Es. Jam 11. Jam 1. Wes iki langsung sahur. Saestu kula nyuwun ngapunten. Jadi terakhir targetnya Syawal. Syawal itu artinya meningkat, berkembang dan meningkat. Harus ada peningkatan yang lebih baik. Jadi baik hubungan dengan Allah, hablum minallah, maupun hubungan dengan manusia, hablum minan nas. Artinya setelah digembleng 1 bulan Ramadan, lepas nanti harus lebih baik kuantitas dan kualitas ibadahnya. Sering digambarkan sebelum Ramadan ular, hama, jangankan dari dekat, dari jauh saja menakutkan, menjijikkan. Kedatangannya tidak membawa harapan tapi sebagai ancaman. Dia hama, apa saja yang ada di hadapannya disikat, apa saja yang ada di sekitarnya diembat. Tapi memasuki Ramadan dia berproses jadi kepompong. Bahasa Inggrisnya the ngentung. Maka dia nggak makan, nggak minum, nggak berhubungan intim suami istri, ngentung. Lepas dia berubah jadi kupu-kupu. Bukan hanya namanya yang berubah, warnanya juga berubah makin indah, bentuknya juga berubah makin seksi, perilakunya juga berubah. Kalau ketika masih jadi kupu-kupu dia geragas, dia hama. Tapi setelah ketika masih jadi ular, ketika masih jadi ular apa saja disikat. Tapi begitu udah berubah jadi kupu-kupu, dia selektif. Dia nggak mau makan kecuali sari-sari bunga, hanya yang halalan, thayyiban, syukur-syukur, mubarokan. Dan ketika jadi kupu-kupu, semuanya suka, simbol keindahan dan keberuntungan. Nek wong Jawa ki lek omah dileboni kupu jare kate ana tamu. Tangan dioncelai kupu kate oleh dhuwit. Iki mau tanganku dioncelai kupu. Nah, sayang banyak di antara kita yang setelah berproses kepompong sebulan, ngentung saulan, keluarnya enggak jadi kupu-kupu tapi malah jadi codot. Jangan sampai Ramadan tamat maksiat kumat. Jangan sampai begitu lebaran ibadahnya ikut-ikut buyaran. Jangan sampai setelah setan dilepaskan manusianya malah pada kesetanan. Mudah-mudahan seluruh rangkaian ibadah kita di bulan Ramadan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Ramadan tahun ini adalah Ramadan terbaik dari Ramadan-Ramadan yang telah kita jalani. Dan mudah-mudahan kita masih dipertemukan lagi dan lagi dengan Ramadan-Ramadan berikutnya. Saya Anwar Zahid dengan segala kekhilafan, keterbatasan dan kesalahan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Waffaqanallah, ampun bubar rumiyin ngerantos dongane Romo Yai. Waffaqanallah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi. Allahumma inna nas'aluka ridhaqal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salamata min kulli ismin wa ghanimata min kulli birrin wal fawza bil jannati wan najata minan nar wal afwan dar hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min rahmatin innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina dzurriyyatina qurrata a'yun waqina imama. Allahumma alhimna ilman nafqa bihi wa amirkana bahika warzuqna fahman na'lamu bi kaifa nunajika ya arhamar rahimin. Allahumma rizukna fahman amin hafzal musallin wa ilhamal malaikat min rahmatika arhamar rahimin. Allahumma akrimna bil fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi tahba rahmatik wa anshur alaina min khazain ilmik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin rabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Informasi untuk seluruh tamu undangan termasuk Ketua RT dan RW beserta BPD disuwun untuk mengikuti ramah tamah di kantor Remas. Sekali lagi kepada seluruh tamu undangan termasuk RT, RW dan BPD disuwun mengikuti ramah tamah di kantor Remaja Masjid NU